Kon ta parando ku lokual ta e Rijkswet i e temanan aki ku ainda ta pegá. Mi ta wak ku sekretario di estado ainda no ke papia di kwijtschelding, ma por a komprendé tambe ku e ta sinti ku ainda e negosiashonnan ta strufig, pero kandando. No, wak, nos, manera bo mes a bisa, e staatssecretaris Van Huffelen ta na Aruba, e tin kombersashonnan ku nos minister president. Mi por bisa bo ku dus nos tin kontakto, ami mes tin kontakto ku dus e loke ta trata e ministerio ku su adviseursnan dus ku ta hopi importante den e proseso aki. I mi por bisa tur kos ta bayendo bon, nos ta papiando ku otro. Nos tin cierto diferencia den opinion y mi ta bisa bo cu poco poco bo ta wak cu den esaki nos ta yegando na cierto solucionnan cu te awo ami ta mi por bisa bo cu cu e ta positivo. Esey mi por bisa bo pasobra si no e co a caba caba pero bo ta wak cu nos ta sinta na mesa nos ta papiando cu otro e ta wak. Den e proseso aki semper e ta difísil, pasobra ta desishonnan ku bo tin ku tuma, anto bo bo mester ta kouteloso. Manera e hulandes tin un palabra p'e, bo mester ta zorgvuldig. Anto ora bo tuma un desishon, bo tuma e desishon. P'esei ami ta kontentu ku ku Staatssecretaris Van Huffelen, mi tin konfiansa den dje, mi tin konfiansa den nos minister president, ku nan ta yegando na otro, nan ta papiando ku otro, pasobra mi mes a tende esei ayera fe sierto funshonarionan i di mi mes mi por bisa bo ku Mi ta mi ta ègt spera, mi tin e konfiansa ku nos ta yegando na un solushon. Ta delineá mas o menos un fecha e ora ei ku kisas ta premirá un solushon? No, wak, den e mundu aki, foral den e mundu polítiko bo no por papia di fecha nunka. Bo ta kòrda mi mes, bo mes sa, pasobra bo a mak mi hopi interview di nos den hopi aña. Den hopi di e kasonan aki bo no por bisa, ey, bo sa tal dia nos ta yega na ne. Pero mi por bisa bo si ku bo tin ku kòrda ku tin un formashon andando di gobièrnu, un gobièrnu nobo na Hulanda. Dus awor ki bo tin un staatssecretario ku ta dimensionario. Dus e ta hasiendo su trabou i mi ta kere ku e ta bon pa nos por, e ta un trabou ku e a kunsa i mi ta kere ku e ke kab'é tambe. Anto den esei mi ta kere ku por ta por yega promé ku e formashon bin. Pero nos ta wak, e ta un esfuerso ku ta wòrdu hasi. E boluntat polítiko tei na kada banda, dus mi ta kere ku por ta nos ta yega mas lihé ku nos meta kere.